Hello bayag rok hai na hai lam so utai sam rong na ani o tok borok farming phunung mani video among ke katal tonok tang pai mani ora jabu tok dawi pai dorop no thangnai previous video no rong phunung mani je tok sikon kotor sapolei kaisa jaga tonton mani tok no tok satei tok tomrom morok sapol jakoro dai tubuka oro size kai thamni tok tongo o size kai thamni tok no chikon simi no sapoli toni no baborok sukla liya khabilai tonglayo montono kotalo ikoro ada samarok tuinung morok mohai kei matoni kha oro chini tok borok to biro borok kujuk saka kai mono borok dangdal rogo bai tonga mohai ke ro dangdal sanam rika ro horo karen na bagi bo karen bol marika engko ro to ro bisai tonon bagi mohai ke wa khai mari beka bro house mi tongya broiler tok gai bisai maya himaya mola amtiya bro no ton bagi tiki juda system ma sanambo afuru janor no thanai previous video phunung mani kaisa jaga kusuk jakai tok tonton mani motono katal tang pai drom no o jaga seituka afuru je toksa khumpai drom no rong phunung mani abo tak phunung na toksa busuk torkha oro tini tokla masa I tokla todon sa kotori kasak khandai na mono sui ni mani 900 gram kha te hati barsa sangkai abo 1 kg kawan na amon abo 2 mas kaza koton sa kotor kai 2 mas liya 2 mas hin mono kai mo kai oro kai ni thermocol box ho toksa tontoni kha brooding khainan bagai borok sikon puru borong kisa khotono nango a phalner thani mo box pain haka thermocol box sing mo toksa rong thoni bo mo khumpai mani 4-5 din kha oro 20 ta toksa tongo engkai te kisa thermocol box kai 18 ta toksa tongo mahai kai te 40 tan moton tok tei khumpai abo khumai nai tongo borong no oro mahai ke toni ada sari toni bo borok asa khaprong na bonang ya borok tokma bai tong khaprong bai lengi tong hamo pumani logi logi khai ya oro khai borok aram khai ara sai tongo mahai ke borok no je poultry ready fit charibo gati toro omo hangkai o thangnai previous video no rong no je tok samani mo tong khumbai tong phumani omo hangkai tik se bukrang khaka 10 din kaka abon roge borok no chal thuklu ma tongo klop no gana iko bonga tik sara khamo tok sarong kai oro 18 ta tongo 20 ta khumpai mani no mang ni kisa sakham yangai thika kai nai tongni nai no power channel no na che question tomro sangmano talawo broiler tok no simi phang khayawai tok prong no phang khayge te lap ne amon sugo mo room hangkai thangnai previous video no rong je phunung mani tok kotor chikon sapoloi je toni mani abo tabo buk sanga khali inka room bo hatabo mo tok sakatang no ma danai amon bagai tono katalo borong ma seka naike nai tongdi nai no kobrok channel ama haitei bo video sanamai bebak samu mung bebak technique no tui je no sai mono musumani comment khaidi bahang sa kano samung no basik kaham no subscribe khaidi like khaidi saje engka dislike na khaidi share khaidi video no pasuri neman bagai hambai